Hai semua, kali ini aku mau berbagi tutorial download 20 sound effect dan cara memisahkan. Pertama kita buka aplikasi YouTube, download video aku yang ini. Kalau kalian nggak tahu cara downloadnya, cek video aku description box dan kalian klik bagikan. Setelah kalian klik bagikan, setelah itu kalian salin link itu. Kalau sudah disalin, masuk ke Google. Di sini kalian bisa mengcopy link itu. Kalian ketik YouTube Converter. Nah, di sini kalian klik MP3 Converter. Di kolom itu, setelah masuk ke YT-MP3, kalian tempelkan salinan link yang tadi kalian salin. Tempel salinan itu, lalu klik Convert. Di sini kalian pilih MP3 ya, jangan MP4. Pilih MP3. Klik download. Di sini kita bisa melihat proses penyimpanan MP3. Setelah selesai, kalian buka file manager untuk mengecek hasil tersimpannya MP3 tadi yang sudah di-download. Oh ya, sebelumnya juga kalian download dulu aplikasi MP3 Cutter. Aku taruh di description box ya. Kalian download di aplikasi Play Store dan sekarang klik MP3 Cutter yang sudah di-download, pilih Cut a Song atau musik. Nah, di sini pilih MP3 yang tadi tersimpan di file manager yang 20 sound effect. Di sini banyak tombol-tombol yang fungsinya berbeda-beda. Nanti aku jelasin, tunggu loadingan ini selesai dulu ya. Fungsi tombol bawah untuk mengakhiri audio yang mau di-cut. Fungsi tombol atas untuk mengawali audio yang mau di-cut. Dan fungsi lingkaran plus untuk membesarkan, min untuk mengecilkan. Ayo kita coba contoh pertamanya ya. Setelah itu klik simpan, pilih musik, klik musik ya. Nah, teks yang banyak itu kamu ubah menjadi typing, karena yang tadi itu suara typing, orang yang lagi mengetik. Ini kan sound audionya tuh beda-beda ya, sound efeknya. Kalian bisa ganti namanya sesuai yang ada di salinan link itu ya. Lalu kita pencet save. Setelah tersimpan, buka file manager lagi. Pilih penyimpanan internal. Cari media, audio, dan musik. Klik typing hasil yang sudah tersimpan di MP3 Cutter tadi. Jadi deh, itu yang
typingnya udah tersimpan. Aku coba lagi contoh kedua, klik MPT Cutter. Nah, sekarang ulangi step by step dari aku untuk mendapatkan sound effect yang lebih banyak.